kui Silver on Soomes, siis füüsiliselt ta mind nagu väga aidata siin ei saa, aga tema moraalne tugi on ka ikka väga, väga suur abi minu jaoks. Ma olen alati Liivile öelnud, et kui nüüd on vaja tulla koju, et ma tulen kohe, et ei ole mingi küsimus, et ma lihtsalt tulen ja kõik, kui üks reis siit Porist kuni koduni välja Kadrinasse kestab umbes 8,5 tundi, et see on suht siuke väsitav, et kui kodus on midagi juhtunud, siis on ikka täiesti võimatu olla siin. See on väga raske. See on täiesti raske. Et siis kui ma rase olin, kui ma tuulit ootasin, siis ma kukusin trepist alla. Ja siis ma mõnda aega olin ikkagi sellisel säästurežiimil, et ma ei tohtin midagi tõstega teha. Et siis käis Silver hästi palju kodus. Alati telefonid oli ütles, et ära tee aias seda, ära tee seda, ära tee toda, et ma tulen, ma teen ise, et ära tee sina mitte midagi. Ma tean, et kui on kodus suurem mured, siis ta esimese laevaga sõidab koju, et ta arvestab minuga hästi palju. See, kuidas ta hoolitseb minu eest või laste eest, et see on imetlusväärne. Meie perel oli maja ja pidime sellest kahjuks loobuma. Ei jaksanud nagu kahte kohta üleval pidada ja otsustasime loobuda majast. Ma kodust loobuda oli ikka väga raske. Korterit kohe ei taha nagu üldse seda koduks nimetada, aga no praegu ta on kodu. Aga üldiselt ikka mõtleme sellest kui ajutisest eluasemest, et plaanis on varem või hiljem ikkagi kolida majja. Selline see plaan on, et loodame, et see saab teoks. Pesamuna, Tuuli, tema igatseb issit ikka märgatavalt rohkem kui poisid. Ta hakkab ka siis issi järele nutma, kui mina talle natuke kurjemat häält teen. Et siis tuleb see issi igatsus nii peale. See on nii ime leidiga. Ja nüüd teeme issi. Issi on palju nende mängudes, et nad näiteks helistavad talle mängult, mängivad mingid oma kodumänge ja siis issi on seal nendes mängudes kuidagi sees. Et ma ennast ei ole nendes mängudes kuulnud, aga issi on nendes mängudes sees. Ma igatsen kõige rohkem Soomes olles oma pere järgi. No aga aastas tuleb ikkagi päris mitu kuud, kus lapsed elavad siis sellises isa igatsuses. Ma arvan, et kui ma ära olen, et ma jään ilma oma laste kasvatamisest, et ma ei näe, kuidas on mu lapsed nagu kasvavad, kuidas nad oma lapsepõlve veidavad, et see on kõige raskem.